Bia kä mal kä Nasir Vision TV. Gua̱th in lɛ kɔn lɛr kɔn lɛ kɔn ka liŋ thi̱n. Kɛ nhiam mi ken kɔn wä rɛy lɛr kä mɛn dee kɔn lat kiɛ rɛy ruac in wä kɔn thi̱n. Mi ji̱ ram mi ni wä kɛn channel mɛni kiɛ Nasir Vision TV. Go̱r wä bi jɛ subscribe, kä bi jɛ mat kɛn i̱ ti kɔkiɛn kɛɛl mi ji̱ ram mi ni wä. Ɛnɔnɔ. Ko go̱r kɔn wä bi kɔn ɛ te ni ti kɔn kulɛ jak wä bi kɛn news ni te pay tuɔk kiɛ te lɛr wä bi kɛn kɔ kula ŋa̱c. Ɛnɔnɔ. Go̱r wä bi ja share, bi mat kɛn i̱ ti kɔkiɛn kɛɛl. Bi mat kɛ platform du kɛ Facebook. Aŋarɛ Jubɛ wunɛ ni bikɛ wä yiëë kɛ kɔn. Ca dee ti ŋuan ca kä naŋ walɛ mɛ ca kä naŋ thɔŋ wee. Rɛy lɔkä mɔ kä dee kumɛ mi te rɛy lɔkä. Third news nɔnɔ dee ti ŋuan ca kä naŋ kɛnɛ mɛy ca kä naŋ kumɛ mi naŋ te rɛy lɔkä. Kä ca nöŋ riath bä. Kɛn ca naŋ kä Gadiaŋ ca naŋ ca thaŋ kiɛ nöŋ kä Jubɛ ca kä naŋ rɛy lɔkä. Ji̱ ram mɔ kiri kɛ nɛ rɛy lɔkä mɔ kɛn talpon bi lɛ go̱r. Ba lar ji̱ wä tɛ mɛy kɛn dee ti ŋuan ti ca nöŋ ɛ kumɛ. Jan ti a nöŋ ɛ ja̱a̱ŋ cɛ ka̱m ja̱a̱ŋ kiɛn kɔn ja̱a̱ŋ nuɔrä kɛ ja̱a̱ŋ kiɛn kɔn. Ti dual kɛ jiök ɛ kumɛ kɔn mɔ wakä rɔ kumɛ ti ba kɔmɛ wujum kɛ kɔn. Dual kɛ ɣöö bi na kuth a riaak bi na yiëth kärɔɔdiɛn ɛ kɛɛl mi ca kueŋ lätdɛ nɔ. Ɛ jɛn kua moc nɛ wä kum gan delay bakɛ lɛ jiɔ cäŋ ŋɔ i̱ ca ba lɛl ni ba la kap nhiam ba la kap kä juɔmi. Kua mi rial kärɔɔkä kɛ ɣöö ba gar a kulɛ kum kä gar ca kɛ kum already. Ba wä kum yɛn ba kulɛ nuɔr a duɔth ti kɔn nan ni rualɛ ba wä ba lɔ yɛr cɔɔlɛ ba ŋun ti rial ba kɛ päl ba jiɔni kɛ ca yɛ kum kɛ mɛnɛ. So bi na ku riak bi na ku gueth wä na thin jɛn ca lɛlɛ kɛn ja̱a̱ŋ. So kɛ wɛɛnɛ mɔ go̱rɛ wä nɛ ni ti kɔn te kä Jubɛ. Cɛrɛ mi cia nɛn ca to ca jɔrɔl diaal te kä Jubɛ a cieŋkiɛn go̱r. Kɛ tha̱a̱ŋ jɔrɔl ya kɛ yan ca cieŋkiɛn go̱r lɛn ta̱a̱di kɛ ta̱a̱ ciɛt nyin ŋuan. Kɛ wä mi wä kum bɛ raar cikɛ bi riak jɔrɔl di go̱r guiëër kɔn guɛc kɛ ciɛ dee riak. Ca cieŋkiɛn ca kɛ go̱l kɛ wä ŋa̱c kɛ jɛ wä dɔ̱ŋ dee kɛ riak. Cu mi nan ni ci bi riak ni ci riak ca mec kɛ naŋ. Kɛnɛ ka yieen ca mec kɛ naŋ mi guec kɛ dee ram mi guec kɛ dee ŋɛny kɛ ɣöö ŋu yiɛŋ ŋu wa caŋ ŋu yɔŋ kɛ naath ɔ ca käp ca ɣɔa luaa. So cä kɛ thɛy ga luaa guec kɛ jɛ dɔŋ dee riaak ca käp. Ca nɛy ti ɣɔ̱kiɛn rɔ kiɛn ca käp cu nɛy ti kɔn in ti rɔ dual kɔn in ŋa̱c kɛ ɣöö mi wa yɛ ɣöö jɔ̱ɔ̱ŋ bi muɔ̱n cä kɛ ta̱a̱ bi muɔ̱n. Cä kɛ kuɔt ëëdan, kuɔt mi ci nyinkiɛn bɛ röm mi nɛ kɛn ɛn kun cu kun yu muɔ̱n ɛ jɛn kɛ ɣöö cɛ nyin kuɔt ɛ nɛn. So cu kun yu muɔ̱n ɛ jɛn kɛ ɣöö nyin kuɔt ɛ nɛn. Nɛy ti kɔn la nɛn kɛ nɛ ko̱r nɛ bi cowkiɛn jɛ cow kiɛɛr. Ba cow la cuŋ kɛn yɛ kiɛɛr ca pal ca naŋ nɛ meckiɛn ca duɔc. Ca palä wänɔ ca cieŋkiɛn göl. Cu jɔrɔl ikɔn wëë waŋdiɛn ɣöö nɛnɛ waŋdiɛn ɛ waŋ ko̱r dɛk ɛ ŋɛɛny. Ca kär ya kueŋ luaak. So this is how they're gonna do kɛ nyɛn juɔŋ da̱rä wä ti jɛn ba lɛl kɛn ba garä kɛ kumɛ kɛn according to information ti kɔn ni cɛ jiɛ ti lar kɛ piny kɛn ja̱a̱ŋ. So kuan te kä stand by kä wä nɛnɛ wä kum ganɛ. Ɛ jɛ nan in bi duɔn nööŋ min bi kɔn jakä wä nɛnɛ. Ɛ bɛ te ma rɔk rɔk ba lɛr ma ba lɛr kɛn kä ba lɛr kɛ kɛ. Kä mi wanɛ kuɔ biɛt mi ca mi wi̱n a kuɔ biɛt kä ɣöö ɛ thil mi ba lɛr ca garä kum kɛ la kɛ kuɔm kɛ ca nɛ garä kɔn päl. Kä nyɛn go̱o̱r kɛ ni jɛ ja̱a̱ŋ nɔ kä ɣöö nɛnɛ ba garä kɔn in del ba kɛ kumɛ kɛn. Ɛ kɛn news kɔn ben ŋa̱ran tɔ mi nan nin te kä wunɛ mi cu duŋ bodɛ mi pan. Cɛ gararɛ cɛ kam dhɔl bi ŋuanä ku guiy thin. Ɣöö ji̱ Bentiu ca kä moc kɛ warning kä ɣöö rɛy Bentiu bɛ te ko̱r. Cuɛ yɛn ji̱ Bentiu Rɛl rɔkä kɛ rɛy Bentiu bɛ te ko̱r according to liɛŋ in cɛ liŋ nɛ kɛ guey in cɛ guey nɛ kɛ warning ti kɔn in ca thop. Jɔrɔl ti kɔn te kä Jubɛ ɣöö rɛy Bentiu bɛ te ko̱r. Kɛ kuɔm gan kɛ duŋ kuɔm gan rɛy Bentiu bɛ te ko̱r. Rɛw dee mi dee diɛn ɛ duŋ Gawär kɛnɛ Lɔw. Ca dec kɛ gäc kɛ Jikäny, ca dec a dec thiäkä, gueth nan kɛ ɣöö in move, a dec Bor in dec. Rɛw dee nɔ, diɔ̱k in duŋ Bot, Bot ja thi̱n ja piny wänä mɔ. Ba mɔ ti thi̱n ba loc ɛ dhɔl, ŋuɛnɛ. Sorry, ba loc ɛ ŋuɛnɛ. Ŋuɛnɛ duɔ̱ɔ̱p inan ba lɛn ɛ Bot. Ba ŋa̱c ɛ kɛn ŋuɛnɛ. So cɛ mɛ bä rɔ nyɔk ruac thi̱n. Ca decision ba mɛ kɛn ŋuɛnɛ. So that's what I like, kä ŋuɛnɛ. Ɛn ɣöö yɛn White Army ɛ lɛ län latdun. Cɛ ri mɛ cɛ lar yɛ thiaŋ lan ni latdun. Thil ram bi cuɔ̱ŋ lätdädun duɔ̱ɔ̱p biɛ guiy bial ni jɛ. Jɛn duɔ̱ɔ̱p in guiy constitution tiathin ŋäc yɛn. Situation nan tiathin wänä mɔ kɛ guiy bia guiy duɔ̱ɔ̱r kɛ guiy nan.